балам. Балакайым, ниңә шулай әҙәм күтәрә алмаҫлык күтәрҙең? Уф, шуларҙың бөтәһе лә ҡасан бөтөр икән? Барыһы ла бөттө бит, әсәй. Шартлау атыштар бөттө. Беркем беркемде үлтермәй, беркем беркемгә атмай. Атыштар бөттө лә ул, ә йөрәктә һаман тынғы юҡ. Бөтәһе лә тыныр, әсәй. Барыһы ла алда әле хәҙер. Һеҙгә алда ла ул, ә миңә... Әллә ниңә бик моңһоуланып киткән кеүекһең? Әллә бер хәл булдымы? Әллә ни, булманы, ҡыҙым. Оналарға барғайным. Ғимранға, һүҙгә килештек. Ни булды тағы? Бирмәне. Ҡыҙың килһен тей. Ә һин нимә тинең? Нимә тинем? Һине урманға китте тинем. Утынға. Минең яныма килде бит ул. Урмандан эҙләп тапты. Тәүбә, ҡарәле, ҡулыңда көмгөк. Әллә Был донъяла намыҫлы булып йәшәүҙәре ауыр, әсәй. Бик ауыр. Ауыр. Ләкин мөмкин. Ә һин һуң? Ҡурҡма, әсәй. Бер ваҡытта ла һинең намыҫыңа, атайым рухына тап төшөрөрлөк эштәр ҡылмам. Ни ғәләмәт был? Кешеләргә һөйләй күрмәк, әсәй. Кешеләр 40 төрлөгә борорҙар. Эйе. Һуғыш. Бер ҡараһаң ир атты сыныҡтырҙы, бер ҡараһаң боҙҙо. Эх, әсәй, әсәй. Ҡайҙа ятыуына, ҡайҙа булыуына ҡарамаҫтан, алтын булып ҡалалыр. Ҡалыуын ҡалалыр ҙа. Һәр урында алтын ятмай шул, ҡыҙым. Минеңсә, әсәй, һәр кемдең үҙ алтыны булырға тейеш. Алтыным. Бер төгөм минең. Әллә нинди алтын һүҙҙәр һөйләрлек булдың. Бәхетең генә булһа ярар ине, балам. Ғимран түгелме был? Әллә беҙгә килде инде? Булмаҫ. Күрше Бибикә балаларҙан сыҡмай бит ул. Шунда ята. Булмаҫ. Юҡ, әсәй, беҙгә. Шул тиклемдә әшәке кеше булыр икән донъяла. Һәр кемдең дә үҙ алтыны булырға тейеш тинең бит. Ул да берәйһенә алтындыр әле. Таш ул, таш, шымарған таш. Һаулармыһығыҙ? Һаумый, Ғимран. Ултырығыҙ. Эйе, Айбикә еңгә, йорт-ҡура емерелеп бара, емереклектәрҙе төҙәтәһе бар, ирҙәр ҡулы кәрәк. Йорт-ҡураны төҙәтеп булыр ул. Емеректәрҙе төҙәтеп булыр, Ғимран. Ә бына емерек күңелдәрҙе төҙәтеп булыр микән? Ниндәй емерек күңелдәр, Айбикә еңгә? Еңеүҙән һуң ил шатлана, ер шатлана бит. Ниндәй ҡанатлы һүҙҙәр. Ана, еңеүҙән ир-аттар ҡайта ла башланылар, ә беҙҙең атай ҡайтманы. Еңеү ҡорбанһыҙ булмай. Айбикә еңгә, беҙгә Гөлйамал менән икәүҙән икәү генә һөйләшергә ине. Шул тиклем серләшергә. Егет түгелһең дә. Минең алда һөйләш. Әсәй, беҙҙең ҡамыр ҙа әсене инде. Мейес яғырға ярҙам итәйемме? Ярай, ҡыҙым. Үҙем. Минән һеҙгә нимә кәрәк? Әйтегеҙ, Ғимран ағай.
Гөлъямал, ниңә һин шундай? Минән күргән яхшылыкты кемдән күргәнегез бар? Атайыгызның үле хәбәре килгәч, картуф ултыртырга ат бирдем. Һез ат менән һөреп ултыртканда, башкалар көрәк менән казып ултыртты. Сабырга бесәнлек бирдем. Он һезгә эләккән кемдәргә эләкте әле? Ит изгелек, көт явызлык дигән һымак инде. Урманга минең яныма бурыс кайтармак булып килдегезме? Мин һинең янга килмәнем. Мин һине урманда көтмәгәндә генә осраттым. Алдашаһыгыз. Бәлки менә ошо кара януларны минеке түгел дип әйтерһегез. Минеке икәнлеген кем белә? Шаһитың бармы? Куркак. Минме куркак? Был һугыш мине бер бармакһыз итте. Волхов, каһәрле 42-нче ел. Һин миңа гел шикләнеп карайһың. Мин шундай ук мөхәббәтһезмени? Һин булмаһаң, мин был авылдан күптән китә инем. Гыймран агай, у һүзләрне башкаса әйтмәгез дип нисә тапкыр әйттем мин һезгә. Асыуым кайнай. Зинһар, ябешкәк хагыз шикелле булмагыз. Минең үз серем, үз һөйгәнем бар. Юк һинең һөйгәнең Гөлъямал. Яратмайың һин Билалды. Билал Гөлъямалга өйләнә. Гөлъямал Билаллардан сыкмай ята дип бөтә авыл һөйләй. Күрше хакы, Тәңре хакы тидәр түгелме һуң? Барыбер яратмайың һин аны. Гөлъямал, әйдә китәйек. Һинең менән кайда китеп улакһам да ризамын. Балаңды ташлап, Ямлиха апайды ташлапмы? Мин яңгызмын. Мин улар менән дә яңгызмын. Зинһар, Гыймран агай, минең бәгыремә инмәгез. Минең үз һөйгәнем, үз серем бар. Улар минеке генә, улар минең үземә генә кадерле. Кемдә сер юк, кемдә өмет юк. Бар. Һездә лә сер бар. Һездә бик серле. Ләкин минең йөрәгемдә суҡсынмагыз. Ҡотосҡос. Әле һаулармыһығыҙ? Үҙем инеп хәл белешмәһәм, инеп тә сыҡмайлар. Атыңды шәйләп ҡалдым да, инерһеңме тип көтәм дә көтәм. Сығып ҡараһам, әйтәләр бит, ҡыҙлы өйҙөң ҡапҡаһында 40 ат бәйле торор тип. Атыңды кемдең ҡапҡаһына бәйләргә белгәнһең? Бибикамал апай, әйҙә үт. Инеп сығырдың Ғимран. Оҙаҡламай Билал да ҡайтырға тейеш. Ҡайҙа? Лесхозға китте тиһеңме? Эй, аны кем белә инде? Шул урмандалыр инде. Урманда тыуҙы, атаһы һымаҡ шул урманда ғына үлер инде ул. Тәүбә, тәүбә. Рәхмәт, Бибикамал апай. Фермаға бараһым бар. Инермен. Гөлъямал, иртәгә бесән тарттыра башлайбыҙ. Маҡтарғайҙы маҡтарға кәрәк. Уңғанлығымы, әллә йылғырлығымы? Ир-егет йылғыр булырға тейеш. Ир-егеткә барыһы ла килешә. Кемде шул хәтлек маҡтайһың, Бибикамал? Эй, Айбикә, ҡыҙыңды инде, ҡыҙыңды маҡтайым. Күҙгә ҡарапмы ни? Ой, Алла, ҡыҙың маҡтарлыҡ түгелме ни? Күҙгә ҡарап маҡтайһыңмы ни? Әйҙә, Бибикамал күрше сәй эсеп алайыҡ әле. Ярай. Маҡтарғайҙы маҡтарға кәрәк. Бына Ғимранды ғына алайыҡ. Өйөнә барһаң яҡты сырай. Үҙе килһә, уйын көлкө бит. Үтә йылғыр да. Ир-егет йылғыр булырға тейеш. Былай булһа, биби ингәм, ата ҡаҙын күкәй һала башлар. Эйе, башлар. Атаҡ. Нимә тийл, Айбикә? Ҡыҙыңдың төҫө ҡасҡан. Ауырып торам әллә? Бөгөн утынға барғайны урманға. Арып ҡайтҡандыр ахыры. Эй, Ҡыҙым, Гөлъямал ҡыҙым, сыҡ әйҙә ашап ал. Асығып киткәнһеңдер. Урманға барып, асығып ҡайтты инде арып, балаҡайым. Бер күтәрем ҙур итеп, хатта утын күтәреп ҡайтҡан. эй, тәкәбер кешеһегеҙ бит. Улымдың бит аты ла бар, санаһы ла бар. Урманға үҙе баш, үҙе түш. Шунда бит утының ғына түгел бит, хатта атында һорап тормайһығыҙ бит. Бигерәк тәкәберһегеҙ бит. Ҡуй! Эй, Бибикамал, ярҙам итәһең килһә, һоратып тороуҙың кәрәге бар микән ул? Эй, күрше, иламаған балаға имсәк бирмәйҙәр тигән әйтем дә бар бит әле. Бирмәйҙәр, һорамаһаң. Туҡтале, Бибикамал күрше. Билал ағай! Әнисәнең тауышы түгелме был? Уй, Аллам, Әнисәнең тауышын ишетһәм,
Йөрәгем жу итеп кала хатта. Был якка килә. Кайда, тизрәк сыга һалайым әле. Эй, Алла! Әнисә, балам, нимә булды? Ни хәбәр бар? Билал ага өйдәме? Билал дигеңме? Өйдә юк шул кызым, өйдә юк Әнисә. Эй, Алла, тордыла йөгүрдесе. Эй, Билалда йомышы бардыр инде күрәһең. Билалдың үзен осратырга теләйдер инде мөгаен. Эй, Алла. Эй, тордыла йөгүрде. Билалдың үзен осраткыһы киләлер инде мөгаен. Берәр йомышы бар күрәң. Эй, күрше, һаман эсемде бошамына. Үлем хәбәре килтергәс, ошо Әнисәне Кайгы Әнисә дип атаным бит. Шунан һуң авыл эсендә китте инде хәбәре. Кайгы Әнисә. Хатта йәлләйем инде үҙен. Айбикә, ниңә кеше балаһы өсөн шул хәтле үгәләнергә? Безнең үҙ балаларыбыз бар бит. Үҙ балаларыбызды кайгыртырга кәрәк. Рәхмәт, әсәйтәм, ни булды? Бына, ниңә Гөлъямал утынды күтәреп ташы, шул хәтле алыктан? Шул хәтле утынды урмандан күтәреп ташырлыкмы? Улым әйтте инде, әси әллә берәр йөк апарып аудараймы дип. Бына кырт киҫтем. Айбикә, үпкәләһәң үпкәлә, үпкәләмәң үпкәләмә. Ә нишләп кырт киҫмәҫкә? Бигерәк тәкәбберһегеҙ бит. Бигерәк тәкәбберһегеҙ. Сер бирмәйһегеҙ. Кәрәк нәмәне һорарға кәрәк. Бына бит Гөлъямалдың берәр ярдәме кәрәк була. Мин бит һеҙҙән һорайым. Эйе, һорайым. Биби Камал күрше. Гөлъямал һеҙгә ярдәм итергә йә үҙе инеп китә торғайны, йә мин индереп ебәрә торғайным. Тик мына Билалға әйткәс кенә уңайһыҙ була башланы бит. Нимә әллә тотоп ашар дип ҡурҡаһығыҙмы? Ашамаҫтар да ул. Хәҙер бит балаларҙың үҙ аҡылдары үҙҙәрендә. Үҙ бәхеттәрен үҙҙәре табырҙар. Бәлки тапҡандарҙыр ҙа. Бына һеҙ генә сер бирмәйһегеҙ ул. Беҙҙең турала бөтә ауыл һөйләй бит. Билалдың тауышы сығасы. Әсәй! Ай Алла, улым, мин мында. Ҡаршы сыҡмаһам. Ай Алла, ни булды икән? Әсәй! Ни булды балам? Ни булды? Улым? Шатлык, әсәй, шатлык! Авзал килә! Балам, ниндәй авзал? Ниндәй авзал? Авзал! Уф, Алла, әле арҡа һөйәгемде һындырҙың инде. Ниндәй авзал? Ниндәй авзал тисе? Теге авзал, теге! Теге авзалмы? Шул авзал инде, шул! Эй, баяғы телеграмма шул турала булдымы ни? Эй, Әнисә торҙо ла йүгерҙе шул. Әйҙә, балам, әйҙә тиҙерәк ҡайтайыҡ. Әйҙә, авзал килә бит, авзал килә. Балам, ҡайта һалайыҡ, әйҙә, ҡайта һалайыҡ, аш һалайыҡ. Шатлык, Гөлъямал! Шатлығың эсеңә һыймай шул. Һыйырлык та түгел, Гөлъямал! Беләңме кем килә? Әҙерәк кенә һиҙенәм. Фронтташ дуҫың икәнен дә беләм. Дуҫ ҡынамы ул, дуҫ ҡынамы? Ул булмаһа, Гөлъямал, мин һине алдыңда баҫып торор инемме? Һыуҙан тартып сығарғанда, һушыма килтергәндә, ярамды бәйләгәндә ул бит ул. Елкәһенә һалып 2 саҡрым атлаган да ул, теге донъянан алып сыҡҡан да ул. Ҡайҙан беләһең һин буларҙы? Буларҙы миңә нисә тапҡыр һөйләйһең инде? Һөйләгәнмендер. Дуҫым килә, яҡты донъям килә, ғүмерем килә. Дуҫым килә, яҡты донъям килә, ғүмерем килә, дуҫым килә. Киттекме? Ҡайҙа? Бына һиңә кәрәк булһа. Бер ҡайҙа ла бармайым. Дуҫым килә, ғүмерем килә, яҡты донъям килә. Әллә бөтәгеҙгә лә бөрөк шайтан иле ҡағылған инде. Әле Билал шул һүҙҙәрҙе ҡабатлай ҡапҡаларына инеп китте. Ни булды һеҙгә? Ни булғанын да белмәйем. Авзал килә, Билалдың дуҫы килә. Билалдың шатлығы һинең шатлыҡҡа әйләнгән. Хәйерлегә булһын, Гөлъямал. Уртаҡ шатлыҡ, уртаҡ ғүмер, Гөлнур. Шулай уҡмы ни? Әллә дуҫ йылы, туй йылына килеп ҡағылам әллә? Ҡотлайым, Гөлъямал. Билал кеүекте табыуы еңел түгел шул.
Уйдарың, фикердәрең геүдеңдән алдан йөренә Гөлнур. Билал күк алтын баганалар икәү түгел шул Гөлъямал. Хыялый һин Гөлнур. Хыялдарың авыз йөргәндә хыялый булмай кара. Әйдә сисен Гөлнур. Нинди бәхетле һин Гөлнур. Хыялдар менән яшәү үзе бер бәхет. Безгә булган хыялдар һинеке булгас, Билал менән һез бәхетле буласакһыгыз. Бәхетле гаилә корасакһыгыз. Бәхетле гаилә, бәхетле гаилә. Бөтә бәхетле гаиләләр бер-береһенә охшаганнар. Ә бәхетһез гаиләләр бер-береһенә охшап бәхетһезләр. Төшендем. Төшендем. Тавык тешенә тарау көрө шулдыр инде. Бөтә бәхетле гаиләләр бер-береһенә охшагандар. Һезнең гаиләгез биллаһи башкалардыкына охшаш буласак Гөлъямал. Һеҙҙекеләме? Охшаны ти. Юк әйберҙең бар әйбергә юктың барга охшау мөмкинме ни? Бар. Ҡайҙан юҡты бар итәһең инде? Юҡ. Кит, тәүбә. Исеңдә йәнең юктыр. Үҙең уртаҡ шатлыҡтар менән йәшәп ятаһың. Дуҫының килгәненә шатланаһың. Ышанмайым да, нитмәйем дә. Ниңә? Минең үҙ шатлыҡтарым да булырға тейештер бит. Авзал килеүе минең генә шатлығым түгелме ни? Сыҡмаған ҡояшҡа ҡыҙны буламы һуң? Була. Юҡты һөйләмә, йәме? Беҙҙең ауылға ниндәй егеттең килгәнен дә, киткәнен дә беләбеҙ. Авзал, һинең өсөн дә, минең өсөн дә сыҡмаған ҡояш. Сыҡмаған ҡояш? Хәҙер мин һиңә ҡояштың үҙен булмаһа ла нурҙарын алып сығам. Нурҙарын алып сығам. Әллә мин хыялай, әллә ул хыялай. Авзал, кемдең өлөшөнә төшкән көмөш икән? Гөлнур, һин дә бәхетлеме әллә? Бына улар, нурҙар. Хаттар. Кемдән? Авзалдан. Авзалдан? Булмаҫ. Ысынлап та баһа. Биллаһи берәүһен уҡыйымсы. Уҡы. Гөлъямал, бөгөн шатлыҡтарым йәшен һәм күкрәү булып йөрәгемде тетрәтеп үтте. Йәшене һинең хатын булһа, күкрәүе Билалдыҡы ине. Билал госпиталдә аяғына баҫа башлағас, күҙ алдыма бер бәһлеүән булып, ә һин, көтмәгәндә һиңә күскәнгә ғәфү ит, ниндәйҙер бер серле фәрештә булып килеп баҫтың. Әгәр дә Алла була ҡалһа, һинең менән таныштырған өсөн уға рәхмәттәр уҡыр инем. Ләкин... Биллаһи, һин сер янсығына түгел, һин сер ҡәбере. Ҡайҙа осраштығыҙ, ниңә мин бер ни ҙә белмәйем? Бөтә изге нәмәләр сер булып ҡалырға тейеш. Сер? Миндә тормай ул, сыға ла китә. Минең бер серем дә юҡ. Эсемдәге, тышымда. Мин серһеҙ. Серһеҙ. Һинең менән осраштырған өсөн уға рәхмәттәр әйтер инем. Ләкин мин һуғышҡа рәхмәт уҡыйым. Ошо яман һуғышҡа, кешеләрҙең ғүмерҙәрен харап иткән, ҡан ҡойҙорған, күҙ йәштәре түктергән ҡәһәрле һуғышҡа рәхмәт. Ҡара әле был йүнһеҙҙе. Гитлерға рәхмәт уҡый түгелме һуң? Ысынлап та, Гөлнур, һин бер серһеҙ икәнһең. Уныңса, бөтөнләй башҡаса килеп сыға. Бәхетһеҙлектән бәхет табыу тураһында һүҙ бара бит. Бәхетһеҙлектән бәхет табыу? Һуғыш бәхетһеҙлек, ә һин бәхет. Нисек ҡатмарлы? Башың итмәҫ. Танышыуығыҙ да шунда ҡатмарлы һәм серле. Һин үҙең һәм ҡатмарлы серле. Икегеҙ ҙә пар килгәнһегеҙ бит былай булғас. Бик серле, бигерәк ҡатмарлы. Һөйләйемме? Ауыр аңлашыла торған булһа, һөйләмә. Ауыр, Гөлнур, бик ауыр. Һуғыш ваҡытында нимә генә еңел булһын инде. Беҙҙең танышыу ҙа шул бәхетһеҙлеккә бәйләнгән бит. Бәхетһеҙлеккә? Улай булһа, һөйләмә. Билалдың яраһы таныштырҙы. Билалдың яраһы? Ҡайһы яраһы? Һуңғы яраһы. Һуңғы яраһы. Эйе, һуңғы яраһы. Билал ауыр яраланғас, Авзал Бибикамал апайға хат яҙҙы.
Һугыштанмы? Фронттанмы? Әйе. Бибикамал апай элек тә Билалдың хаттарын минән укыттыра торгайны. Абзауга ла рәхмәттәр әйтеп, минән хат яздырды. Күрше булгастыр инде. Бардыр инде. Бына Бибикамал апай үзе хат яздыра. Үзе рәхмәттәр укый, ә үзе илай. Шул сак мин дә түзмәнем. Абзауга үҙемдең исемемдән рәхмәттәр әйтеп, фамилиямды, исемемде куйдым. Ниңә исемеңде генә куйманың? Ниңә фамилияңды ла яздың? Шунан, Авзалдан хат та килеп төштеме? Төште шул, ысып килеп төште. Эй, мин язһам, миңә лә килеп төшөр ине. Әммә миңә ул хаттарҙы күрһәтмәй, һөйләмәй түҙә алмаҫ инем. Сирҙәреңде һөйләмәй ауырҙыр ул. Ауыр, Гөлнур, бик ауыр. Ләкин мин серһеҙ, хыялһыҙ ҡалырмын тип ҡурҡтым. Ә Билал? Билал беләме? Юҡ, белгәндәрҙән һин өсөнсө. Гөлйамал, тағын бер хатыңды уҡыйым әле. Ҡайһын уҡыйым икән? Бынауһын микән? Юҡ, бынауһын. Гөлйамал, хатымды һорауыңа яуап бирүҙән башлайым. Мөхәббәт бармы тиһең? Бар ул, Гөлйамал, бар. Ергә булған һөйөү, тормошҡа булған һөйөү. Кешеләргә булған һөйөү булмаһа, йәшәп тә булмаҫ ине. Ана шул һөйөү хаҡына кешеләр утҡа инәләр. Шул мөхәббәт хаҡына кешеләр үләләр. Шул мөхәббәтте яуызлыҡтан һаҡлап ҡалыр өсөн яуыздарҙы юҡ итәләр. Мөхәббәт бейеклек ул. Кәрәк икән, йөрәк ҡаны менән дә яулап алына торған бейеклек. Карточкаһын ебәрмәнеме? Юҡ, Төҫкә бик йәмһеҙҙер был бәндә. ниңә улай тип уйлайһың? Күңеле матур бит, ләкин ике матурлыҡ бер юлы бирелмәй. Серҙәреңдең тағын берәүһен асырға мөмкинме? Ул сер түгел инде хәҙер. Теләһәң уҡы, ә мин сығып китәм. Ниңә? Унда гел минең хаҡта. Уңайһыҙ. Ҡайһыһы һинең хаҡта? Бөтәһе лә. Ҡайһыһын уҡыйым икән? Быныһын. Гөлйамал, был минуттарҙа һин нимә эшләйһең икән? Ә мин һине уйлап Варшау янындағы бер өйҙә ултырам. Бында дачный урындар. Уттан ҡасып, ҡала кешеләре ғаиләләре менән бында күскәндәр. Поляк ҡыҙҙарына ҡарайым да, һине хыялымда күҙ алдыма килтерәм. Ләкин һинең кеүектәр бында ғына түгел, донъяла юҡ кеүек. Һин берәү, ер йөҙөндә бер. Кисә ике дуҫымды ерләнем. Береһен көтмәгәндә ниндәйҙер алашҡан пуля үлтерҙе. Ә мин иҫән ҡалырмын кеүек. Һине күрер өсөн, һинең менән осрашыу өсөн генә булһа ла, мин иҫән ҡалырға тейешмен. Һуғыштар бөтөп, иҫән ҡайтһам, ниндәй көндөң, ниндәй сәғәтендә осрашырбыҙ тигән инем. Нимә уҡыйһың, Гөлнур? Ай, ниңә? Хат уҡыйым да? Ха, шулаймы ни? Ҡайҙа берәһен уҡышайым? Гөлйамал! Мә, уттарыңды, ҡағыҙға төргән уттарыңды урларға әйтәләр. Ниндәй хаттар улар? Минең хаттар. Кемдән килгән улар? Ул минең хаттар. Минең исемгә килгән хаттар. Беҙҙең арала эстерҙәре булыуы мөмкинме ни? Мөмкин. Бик мөмкин. Кеше аҙ ғына булһа ла серле булырға тейеш. Бына был хаттарҙың береһендә шундай юлдар бар. Асылмаған сер ул. Татлы хыял. Мин бер сергә барып юлыҡтым. Асҡым килде уны. Ә асылһа, серһеҙ ҡалырмын тип ҡурҡтым. Ни тигән һүҙ был? Аңлайым да, аңламайым да төҫлө. Гөлйамал, беҙ киткәндә һеҙ бала ғына инегеҙ. Әйтерһең дә һеҙҙе һуғыш һыу һыйып үҫтергән кеүек. Гөлйамал, быйыл мин өй һала башлайым. 6 мишле өйөбөҙ буласаҡ. Өйөбөҙ? Йорт һалыу өсөн дә йөрәк кәрәк бит. Шулай да булһын, Гөлйамал. Барыһы ла һинең өсөн буласаҡ. Ҡулдарымдан нимә килә, барыһын да һинең өсөн эшләйәсәкмен. Күп булмаҫмы? Гөлйамал, һинең менән минең мөнәсәбәтте бөтә ауыл белә. Ҡайҙа барма күҙҙе лә астырмайҙар. Ҡасан туй. Әллә дуҫым килгәндә, яҡты донъям килгәндә, шатлыҡ өҫтөнә шатлыҡ өҫтәйекме? Ниндәй гармун тауышы был?
Абзал бит был, абзал. Кара әле. Ни хәл был? Был ер Билал менән икебезнең араны айырып үтте. Yollarıma hiptin ak ümitte Sakırdı gül yaktı taraf mine Dostluk ömür birgen bulak Ömür derden artıp kalhan ine Alıp yunduk, yaktı yunduk köve Hungesdehin balkıp yanhan ine Usar kanat yürek dibişimde Күңелемдә тынмас йырда Бөтәһе лә кайтам дип киткәйнеләр дә бит. Күптәр кайта алманы. Дускайым минең. Һин булмаһаң мин дә кайта алмас идем бит. Билал дус, мөмкин булһа, ул һүзләреңде бүтән кабатламаһаң ине. Миңа уңайһыз. Һугышта бер-береңде үлемдән коткару безнең өчен гадәти хәл бит. Абзал, зинһар тыйма мине. Әйтмәй булдыра алмайым мин буны. Мин теге дөньядан терелеп кайткан кеше. Гомерем белән һиңә бурыслымын. Абзал, шуны бел. Иң мөһиме, без тере кайттык дус. Кайттык. Ләкин без күргәнде башка кеше күрмәһен ине. Дус. Хәзер безнең алда нинди матур тормыш буласак. Гаилә буласак, балалар китәсәк. Ә улым буһа, мин һинең исемеңде кушасакмын. Карале, бу нисек булды инде? Әллә мин һиңа һөйләгәйнемме бер вакыт? Нимәне? Минең исем турында. Юк, һөйләгәнең булманы. Минең исем Алдат исеме бит ул. Кит әле. Минең атайдың да Герман һугышында Абзал исемле дусы булган. Исән калһалар, улдарына бер-берсенең исемен кушырга һүз биришкәннәр. Атай исән һау кайткас, мин туганмын. Шуннан миңа ошо исемне кушкан. Дуслык. Кайда барма, кайда яшәмә, булган ул бөтәһенең дә дуслык. Әйдә булмаһа дус, бердә йырлап алайык. Әйдә. Yollarıma hiptin akımetter Sakırdı gül yaktı taraf mine Tuzluk ömür birgen bulak Ömürlerden artık kalhan ine Айбеке, койда йөргән һаман. Эй, улым. Моңайып тораңмы? Бар, өйгә инеп тор, бар. Гүлҗамал, Айбеке, койда йөргән һаман. Әйдәгез соң инде, әйдәгез яһәтрәк. Нимә булды, Бибикамал апай? Эй, Бибикамал. Нишләп әйткәнде көтәһегез? Бер үзем өлгерә алмаем бит һуң. Яһәтрәк килегез, әйдәгез. Ай, Алла. Бибикамал. Кунак алдында. Безгә уңайһыз бит. Хәзер идән белән югансы, ату ике егетне үзегезгә индереп җибәрәм. Ике күзләре һезнең якта булай да. Әйдә индерәм һезгә. Һездә ултырып торыгызлар. Өйдә йыштыргансы. Кара гыналарды. Эй, Алла. Әллә нигә илагым килә, әсәй. Кызкырып илагым килә. Эй, балакаем. Төне буе йоклай алманың. Боргаланып сыктың. Билал менән Афзал инеп киләләр. Карайлы кызым, был егеттәрде емеләктергән тавыктар шикелле. Калай шатланышып киләләр. Айбек апай, безне тегейдән ковдылар. Йортыгызга индергез әле.
Әйдүк тә ул егеттәр, килешеп етер микән һуң? Кызлы йортка егеттәргә килергә. Аны карау ярай икәүһегез инде. Бер казанга 2 тәкә башы һыймай да ул. Ярай икәү булгас әйдәгез инде. Кызым, улайһа һин егеттәрне өйгә сакыр. Ә мин Бибикамал апайыңа инеп ярдәм итә торайым. Һиңә һугыла барып килергә кирәк бит әле. Хәзер әсәй, хәзер киләм. Авзал дус, мин харыкты гына һоеп киләм әле. Һез монда таныша торыгыз. Айбик әбәй, әйдә һин дә. Әйдә һуң, әйдә ату бергәләп инә торайык. Гөльямал, Авзал, мин һеҙҙе тәү күргән кеүек түгел, ә бары тик һеҙҙән айырылышып торған кеүек тоям. оҙаҡ йөрөнөгөҙ шул. Юлдар оҙон булды бит. Шунда атайҙы ла алып ҡайтһағыҙ икән. Донъяла мөмкин булмаған нәмәләр ҙә бар шул. Билалды алып ҡайттығыҙ ҙа баһа. Уныһы мөмкин ине. Авзал миңә һыуға барып килергә ине. Булмаһа мин дә һиңә ярҙам итәйем әле. Гөльямал, мин бит кисәнән бирле бер хыял һымаҡ. Минең күңелемдә ниҙәр ятҡанын белһәң ине һин. Их, ир-аттың күңелен белеп буламы ни? Тап бына ошолай күҙ алдыма килтергән инде мин һине. Хаттарың аша һинең күңелеңде белдем. Туған ереңә килгәс, барыһын да күрҙем. Һинең хаттарыңды ла ахирәттәремдән сер итеп һаҡланым. Ысынлап та берһе лә белмәйме? Әсәйемдән башҡа бер кем дә белмәй. Кисә генә һинең килереңде ишеткәс, Гөлнурға иң яҡын дуҫыма һөйләнем. Хатта Билал да белмәйме? Ниңә ул әйтеп һорайһың әле ул һин? Беҙҙе таныштырған ул бит. Юҡ, ул түгел. Беҙ үҙебеҙ әллә нисек саҡ менән суҡ шикелле осраштык. Беләһеңме? Был һүҙҙәреңдән һуң мин телһеҙ ҡалыуым ихтимал. Һуң ошо минут өсөн генә лә йәшәргә мөмкин бит, Гөльямал. Ошо бер осрашыу өсөн генә лә рәхмәт һиңә. Аҙашһам да, хаташһам да ҡурҡмайым. Хатта донъя сиктәренә барып сыҡһам да ҡурҡмайым. Гөльямал, һин минең ғүмеремдең сиге, бәхетемдең сиге. Башҡа сик юҡ. Сик булмайынса булмаҫ. Колхоз эшенә сыҡмаусыларға сик ҡуйырға кәрәк. Аяҙ күкте ҡапланығыҙ. Күкте ҡаплаһа, болоттар ғына ҡаплай. Ғимран Ҡәҙимов. Эйе, мин Ҡаҙимов. Һаумы, Ҡәҙимов? Һаумыһығыҙ, ләкин мин һеҙҙе беренсе тапҡыр күрәм. Оноттоғоҙмо ни? Хәтерләгеҙ әле. Белмәйем. Мин һеҙҙе беренсе тапҡыр күрәм. Ҡайҙа шул тиклем ашығаһығыҙ? Хәтерләгеҙ, Ғимран Ҡәҙимов. 242-нсе. Волхов. Август, Волхов. Юҡ, белмәйем. Фу, ниндәй осрашыу булды был? 5 бармағың хәтлем беләһең тигәс, уң ҡулын ҡайҙа ҡуйырға белмәне. Ни өсөн бында ул? Ул бит ҡайҙандыр Ырымбур яғынан. Юҡ, Ырымбурҙан да түгел, Гурьев. Юҡ, Гурьев та түгел. Ниндәй осрашыу булды һуң был? Һаумыһығыҙ, мин һеҙҙе Авзал тип беләйем икән. Ә мин һеҙҙе кем тип беләйем икән? Ә мине Әнисә тип белегеҙ. Ҡайғы Әнисә. Һаумы, Ҡайғы? Һылыу, Ҡайғы? Нишләп әле һеҙҙең ҡайғы булыуығыҙ мөмкин? Ысынлап, әйе, ысынлап мин ҡайғы. Ә бәлки һеҙ шатлыҡтыр? Юҡ, мин шатлыҡ түгел. Ә ниңә? Мин хат ташыусы. Кешеләргә ҡайғы ташыйым. Кешеләр мине шуның өсөн ҡайғы тауышы, һуғыш тауышы тип атанылар. Һеҙ ҡайғы ғына түгел, шатлыҡтар да ташығанһығыҙҙыр бит. Ташыманым түгел, ташыным. Тик шатлыҡтар тиҙ онотолалар. Юҡ, Ҡайғы һеңлем, шатлыҡтар да онотолмайҙар. Бына һиңә кәрәк ни булһа, яҙғанда бер төрлө, һөйләгәндә икенсе төрлө әйтәһегеҙ. Хаттарығыҙҙа шатлыҡтар онотолалар, ә ҡайғылар һис ваҡытта тип әйтә инегеҙ. Ә хәҙер шатлыҡтар да онотолмайҙар тип тораһығыҙ. Яҙғанмындыр. Ләкин Әнисә һеңлем, ул хаттарҙы һеҙгә яҙмағайным бит. Хаттарыңды миңә яҙмаһаң да уҡыным.
Ул хаттар Гөлъямал өчен сер булган. Ул хаттарды ул берһенә лә укытмаган. Ә мин асып укыным. Әнисә, был бит Нимә әйтереңде беләм. Миңа берәү дә хат язмагач нишләйем инде? Һәргаеп беләйемме? Авзал гаеплемен, ләкин гаепле лә түгелмен. Ярай укыганмын, укымаһам һәргаеп үлер инем. Нигә көләһең? Ату илайым менә. Илама ла, көлмә лә. Дөньяла шундай бәхетле кешеләрнең булганын белмәй дә үлер инем. Авзал, яңа Гимран йөрөп ята ине. Ул нишәп һинең эрәңдә сыбала? Ул нишләп була ул да? Ул бит һинең авылдан кешеһе түгел. Ямлиха апай аны госпитальдан ияртеп алып кайтты бит. Безнең авылдан түгел ул. Ияртеп? Ямлиха апай госпитальдә эшләгән. Гимран шунда яраланып яткан. Шунда инде, аңлайһыңдыр. Кайтканда баллары ла бар ине. Авылда башта пыш-пыш килделәр дә, һуңнан тымдылар. Ул үзен герой дип йөрөне. Әллә кайдарға хаттар язды. Советтар Союзы герое исеме бирелергә тиеш дине. Мин һезнең хаттарыгызды укыган өчен Гөлъямалдан икегездән гафу үтенергә килгән. Гөлъямал кайда ул? Ул өйгә кирип китте. Уның әргәһенә мин инәйм әле. Ярар һеңлем, һин бар өйгә керә тор. Ничә Гимран, исеңә төштемме әллә? Төштең, Авзал. Беләм мин һине, беләм. Белмәскә. Без разведкага барырга тиеш инек. Хәтердә. Бөтәһе лә хәтердә, Авзал. Авырлыктарны бөтәбез дә төрлесә күтәрдек. Еңү шатлыгы күп нәмәләрне гафу итер. Егет булайык, Авзал. Егет. Үткәндәрне оныта белү ул да егетлеккә инә. Оныткайным, Гимран. Күп нәмәне оныткайным. Бына һине күргәс, бөтәһе лә искә төштө. Без разведкага барырга тиеш инек. Ләкин мин һине разведкага алманым. Ниңә алмаганымды яхшы беләһеңдер. Разведкага теләһәңгемде алмайдар. Бына хәзер хугыш бетте. Һинең менән разведкага барырга булырмы? Була, Авзал, була. Юк, Гимран. Әле лә һинең менән разведкага бармаясакмын. Теге вакытта без разведкадан сыкканда һин юк инең. Күрәм, уң кулыңда һаман һыпыраһың. Һыҙлаймы әллә? Явыз. Ниндәй һин явыз? Яралануым тураһында документтар кәрәкме? Ниндәй һин явыз? Ниңә өндәшмәйһең? Мине үҙ ҡулына үҙе атҡан тип уйлайһыңмы? Улай булһа, минең яра һул ҡулда булырға тейеш. Ә минеке уң ҡулда. Гимран, һин бит һулаҡай инең. Ниндәй һин яуыз? Ниңә килдең һин бында? Мин дусым янына, Билал янына килдем. Ниңә килде икән ул бында? Мин мөхәббәтем янына килдем. Мөхәббәтем? Ниндәй әшәккә? Исән сағыңда юғал бынан. Кешеләргә яла яҡҡан өсөн нимә буласағын бел. Мине бында яҡшы беләләр. Мине районда беләләр. Яҡшы сағыңда юғал. Юғал! Юк, һине белмәйҙәр, Гимран Ҡәҙимов. Бында һине мин генә беләм. Шуның өсөн дә мин һинең өсөн яуызмын. Беләм мин һине, беләм. Авзал дуҫҡайым. Нишләп улайтаһың? Мин һиңә насарлыҡ эшләгәнем булдымы? Әйт! Һуғышҡа кергәнсе мин һиңә күпме ярҙам иттем. Өҫтәмә паюктар бирҙем. Оноттоңмо ни? Үҙемә тейешле нормаларҙы һиңә бирҙем. Шуның өсөн дә бит һин мине разведкаға алманың. Ҡутус-ҡус! Был юлы һиңә ҡасып ҡотолоп булмаҫ. Яҡшы саҡта юғал, Авзал. Юғалмаһаң, үлтерәм мин һине. Минеме? Юк, мине үлтереү мөмкин түгел. Минең мөхәббәтем бар, дуҫлығым бар. Булма яуыз, Авзал дуҫым. Балам хаҡына, балам хаҡына. Һине бында юҡҡа ғына йылан теймәйҙәр икән. Нишләргә? Нисек иҙенә баҫа? Ҡайҙа ҡуйырға һине? Ҡайҙа ҡуйырға? Юҡ. Һин мине исән ҡалдырҙың бармағым. Һин булһаң, мин үләр инем. Ә мин тере. Нисек тә йәшәргә кәрәк. Нисек йәшәргә һуң?
Gülyamal, Afzal, Bilal. Bilal, Afzal, Gülyamal. Gülyamal, Afzal. Afzal, Gülyamal. Afzal, Afzal. Bilal, Emran. Afzal kötələr indi məni. Nişap durağım bunda? hin işle birihin? Təkə qoyub kiləyatam. Teke huyzum imiş. Abrabında hinin üzüngde huyup tunaylar. Asıgavız, harık tekehe. Kim hoya məni? Kim tunay? Kim? Dusun, yaktı dünyan huya. İşləp qoyğun ol məni. Gülyamalın koyda, Afzalın koyda. Emran. Afzalğa laf elənmə, Gülyamalğa laf elənmə. Ular mənə iki hələ izgilər. Afzal, Gülyamal, Əlla. Belki minen gafu tünürhen. Belki gafu tünürhen. Emran, yürümə bunda. Ni üçün hin onun aldında gafu tünərgə teyişin әлі? Bir kim aldında la gafu tüngənim bulmalı mənim Afzal. Bilal, biləhin mi ol kim? Bilirgə la tiləməyim. Qıdğanız. Qızğanız tugel. Mənim bir kimgə la nasarlıq işləgənim yox. Afzal. Gülyamal mənim kələşim. Bilal, Gülyamal menin xəyalım. Asılған serim. Hin bit menin yüreğimde yulqıb alahım. Miniki yol qılmaymy. Kim yanına geldin hin bulay buğaz? İkigiz yanına Bilal. Hez mine ikigiz de gaziz. Biz Gülyamal menən bir bişikdə ölgənbiz. Bir hava olab ötkənbiz. Hinin kilowuna bir təvlükdə yox. Gülyamal menin bir-birimizi biz kisəli bugünlüğüne bilmeybiz. Mümkün tugel. Үзінен hara. Bilal dostqayım, menin kilowum senin yüreğine yara alır dep uylamagayım. Yorağına mı hon? Udun bergen gümürді udun alahın bit. Nişap şul tutup-tarındagına kaldırmanın meni. Mümkün bulha men oşa minutта uq geri ketirge rizaman. Git. Bugüngagına bu hala. Git. Kitermen. Gülyamal seni yaratama. Ул турала kim ойлаған? Meni yaratmaslıq meni. Men oğa gaşıqman. Ул. Bilmeyim. Ey, Үзінен hara. ne buldu әлі бұл? Alalar, tartып alalar. Nima bo'ldi? Nende qizqiruv? Alalar, yine tartып alalar. Meni bir kimdan da tortib olmay. Alalar, қолымdan tartып alalar. Men bir kimning da qo'lida bo'lganim yo'q. Alalar, yine Afzal do'stim yuragimdan tartib ala. Do'sing turag'ында, Afzal turag'ында nendey nasar so'zlar aytang, nisik tiling aylana hining. Ул do'st meni bulay bulg'as. Aqlingga kel. Uning bir g'aybi bile yo'q. Tağıla hin. Gitip bargan yerimden kiri buruldım. Belki hadir gafu tünürhen. Үтінәм. Yüler, asıgavız. Min gine hinin halini anlayım. Күрәһең mi? Hin bir үзең. Bütühle hini taşlap gittiler. Bana hine dost. Bana hine yaktı dünya. Asın dost şunday yavuzlukka bara mı? Нимә эшләйем һуң? Muhabbetinde yavuzluktan haklap alıp kalırga gerek. Уф, башым. Уф, йөрәгем. Kim kulunan olalar biteli? Mıltıklı kişi kulunan. Avuldağı birden bir mıltıklı kişi kulunan olalar. Avuldağı birden bir yigit. Avuldağı birden bir mıltık. Oh, merhametsiz dünya. О, Gülyamal. О, ниндәй көнгә төштем мен, ниндәй көнгә төшердегез мине? Oğuşta bulhan nimeşlerinin birden bir mıltıklı kişi. Ә? Мылтыклы? Үләм, мине үтерәләр. Ol nindey ahmak. Buna ahmaklık nişlete kişini. Emin yaşarga tiyiş. Min de kişi. Min evime bastırmaya sakman. Atış bulasak. Afzal, Bilal, ay Allah biri hele koyda bulganlar bular. Afzal, Bilal,
Qor әле. Өйдә бере лә юк. Ey Худайым. Бер хәлгә булмаһа ярар ине. Кайда китеп беткәннәр? Бере лә юк өйдә. Ey Аллам. Абзал? Әсәй? Абзал мындамы? Улым, кайда югалдың? Берегез дә юк өйгә кайтам. Шишмәгә бардым. Таударда, урмандарда булдым. Улым, Авзал һине эзләне, бигрәк үҙгәләнде. Кайда булдың һин, улым? Баянан бирле һине Гыймран көтөп йөрөй ине. Ә? Гыймран? Хак булыгыз, Имран һездән сыгып йүгерде. Гимрандың ҡулында? Мылтыҡ! Ҡайҙа мылтыҡ? Абзал! Абзал! Гөлъямал, Һөйләмә. Барыһын да йөрәгем һиҙә. ә мин былай булыр тип һис кенә лә күҙ алдыма килтермәгәйнем. Бәлки шул тиклем ҡайғырырлык бер нәмә лә юҡтыр. Бар, Гөлъямал, бар. Бөтәһенә лә мин ғәйепле, Абзал. Һин дә, Билал да ғәйепле түгел. Мин генә ғәйепле. Абзал! Ниңә генә һиңә бөтәһен дә асыҡлап яҙманым икән? Ә мин барыбер килер инем, Гөлъямал. Килмәҫкә мөмкин инеме һуң? Мөмкин ине. Улайһа, мин Ғимранды осратмаҫ инем. Ул Билал эргәһендә сыуала. Иң ҡурҡҡаным шул. Ундай ҡурҡаҡтар ҡурҡыныс түгелдәр. Ҡара әле, белгән кеше шикелле эленә баҫаһың бит. Мин уның тураһында барығыҙҙан да күберәк беләм. 2 йөрәк, 2 аҡҡош. Томан аҡҡош күлдәрендә Мин дә һин бар. һин дә мин бар. 2 йөрәк, 2 аҡҡош. Абзал!